Rang-rang jamita minggu parhubason pasca na parjolo tahun B. Pajahau parjolo siasada Musa bidusia ayat 8 sahak 15. Pajahau paduahon surat parjolo Apostel Petrus bidu tolu ayat 10 sahak 22. Barita nauli sian Markus bidu sada ayat 12 sahat 15. Ahado ipolana pajahau parjolo siasada Musa mangodoson hauduhon doho hasetiau ni debata na totong padirgakon ngulu ni jolma di bagasan hasit tongan doho lasni roha. Ngolu di bagasan hasit tongan doho lasni roha ima ngolu nasiding sianak kanarwa doho akana jahat. Turi-turian aek nasumar ima sada sorminan na patuduhon holong ni dewata na totong marsakap laho peluahon hita jolma sian nasa na jahat. Aek imatada na payason sian na dorun doho naramon di hasi holi debatado asa unang adong na jahat di portibion naing manyan mukap akana denggan alane tung masayuduk jala setia do debata di padanna na pinasahakna tu hita jolma di pajongjong debatado padan tu sinoak doho saluhut aka namang gulmit laho pasahaton hanguluan namarlah ni roha padani dang holan tu bangso Israel sabing alai tu saluhut portibion doh aka pangisina ipola ni parpadanani ima dang nalahoya pusau ni debata hita jolma. Apostel Petrus di bagasa pajahau paduahon tongdo patariason hasitiau ni debata maradopon akana mangolu dohot hasitiau ni debata laho panguluon aka jolmanang mate Jesus bongok tuha matean dang naing mate alai naing panguluhon akanang mate didok Apostel Petrus do ay tumbal gado pakorhon ni jolma na mangulahon na denggan parulahon na denggan boy pasidikon hita jolma sianaka harwaon alay tung nasoboy do tapasisi sa luhut nai tung sura pehita totong mian di bagasan hasit tongan barita nauli patariason taringot tu hauduhon di Jesus maradopo debata ama ima ditiki di ujuni sibolis ibana pangujunan naro tu Jesus di halongonan ima naing mamereng sitak ni dia do hauduhon di Jesus maradopo debata ama ai dileho debata ama do tiki tu Jesus asa di ujuni sibolis ibana didok do di barita nauli dungi mamitor ditogi hotu di ima ibana tu halongonan barita nauli nanaing patuduhon tu hita adong do sahala madimbolon na boy makilalahon aka hagaliota alani ido asarade ibana di ujuni sibolis songok kita jolma na jojot di ujuni sibolis songok kita jolma na jojok madabu tu hagaleon Jesus pe tiki galedo di ujuni sibolis alai toktondo Jesus mangasakon debata sada ipola na boy si pahusor-husorota marhite akapajahau di parkubaso pasca na parjoloon ima totong mahita uduk tu debata ala debata pe totong do uduk maka holongi hita totong do setia jala uduk Jesus tu debata ama tung sura pe godang diadopi aka pangujunan
hita halak Kristen tongdo dihirim debata asa totok kita uduk tu debata tum surape godang aka pangalau siota dohot aka pangujunata alai ikot totong do uduk tu debata na totong sadia madongane hita jolma nunga dileho Jesus tu hita todi perbadia manuturi hita jolma songo dia hita laho mangasakko debata ama disaluhut nguluta Jesus pe dakya pasobuhon jala paloaso kita madabu tu pangujunan totondo didongani ibana kita dan hea basadi debata madongani hita jolma rap doh Jesus ikod hilalaut tado aha nanidok ni hamonangan marado pon nakasi bolis dohot aka todi nahodar ikon iyas dohita sian akan naramun doh akan naroa songon sinoak naung iyas marhite-hite aik nasumar molo soadong pangujunan dakya boy tahilalahon lapatan ni hamonangan molo dang adong pangujunan dang nalaho hea hita pagokon sakat ni debata tu hita jolma lam maripola parnguluata ala nirade hita paluakko dirita jala tapagok dirita doho hagogon nasian amai ala ni ikototong dosa dia uduk kita tu debata molo sodong silam dan nahalaho gok sakat ni debata tu hita molo sodong silam doho pangujunan dan laho adong hagiota laho makobasi debata sayang giak ma di bagasan parhobason pasca na parjoloon lam tahilalahon padonganion di debata di parnguluata jala sayang giak ma lam ta pangasakon hagugon ni debata disaluhut aka pangujunan nata adopi di parnguluata si ganupari. Amin.